Tapuaiga tua i le nei Taeao. Awane ia te mātou le lie, awane ia te mātou. Ai tui nā tu le vinga i lo swafa, o no lo lofa ma lo Fuimaono. Se o tātou te talo, Pulega pa ia. Wala whai mai Samoa i whanunga le nei le lie. A wao le pule tonu o le pule alofa o la o fio. Wa foi ona mato toi wharongoina le na namu le ono. A wa mato ta pena e watu le mato ta poinga i la o fio le ie. Mato te tari tonu e le aise a toa ia Samoa. A le ala leo mato whaoloro maau. O mato te talo atu i la o fio ngā sa fio mai. Tau toloina le ta poinga Samoa a whaia nei. Ia whaia me uma i le whāsilisilina o lo lava viinga. Iesu ke riso wala tuaila mātou te tano. Amen. O le whaitawina o le tusipaia, tusifilifilia mo i tātou i le nei Taeao, tusa ma le whāsinonga, tusi whaitawaso le kalesia, ma o mele le whenging tuai, pese Solomona lo na mtao koe tolu, whaafonga o te whaitawina le Fuimaono, se ioi na whaangata ia le mataupu. E se Solomona lo mtao koe tolu, o te whaitawina le Fuimaono, se ioi na whaangata ia le mataupu e tolu. Whalonga ngo meia, o awhionga pa ia o tātou tua. O ai ea le nā o loo alua e nai le vau, e pei o le asu whaaniutu. O lona namu i le pulumuro ma le pululipano, ma mea manongi uma o nutirili ia tangata whataua, whauta maia. O lona moenga o le moenga o Solomona. O vāngwa ngai e toa e to onunga fulu nai le autotoa Israelu. Ua tai tasi uma ma ui lana pelu, wa o ina i le taua, o le tangata manana pelu i lana vai, ono o le matau i le po. O whaia e le tupo Solomona le fata moona i la au mai le panona. O ia whaia ono pou i le ario, o ono whaalawa i le auro, o lona no fua i le ia pauli, o whorosia whaamata ngofia e totonu, i mea lofa mai tamo fina i Jerusalema. Tamo fina sionai, o atu ia. I nā matamata i le tupo Solomona, ma le pale na whaapale inai o ia e lona tina, i le aso na whaia vai o ia, le aso foi, na fia ai lona fina ngalo. E whamanuia mai le tua i le whaitawina ana whiong paia,
tu mau ia te ia lona lava viinga nei maso uma e lea noa. O le launga e le suafa mamano le atua le tama le alo, ma le nganga sa, amene. Whaonga ina ia le whaupo e ono, tusi sa whaitauina Solomona lana mtaa petolu. O lo iei upu whapea, o ai ea le nā, o lo alua e nai le vau, e peo le asu whāni utu. O lo na namu i le pulunguro ma le puluri pano, ma mea manongi uma ua nuti lili ia, a le tangata whatau o. O le utua ma whauwhaunga alo i le tusi whaitau waso le kālesia le netaia, o lo whapea mai. Whāna na muina ma mea manongi. Whāna na muina ma mea manongi, fragrance and perfume. Na namu, manongi. Winga tutusa ma le upu sasanga. Aua tātu i loa, le tāua tele o le na namu, po o le manongi i le o langa, yaso whaiso. O le na namu e iai lona sao tāua. E mawhai ona whātupula i ai le malosi, i le tino e whātino i ngā luanga, ma whai au le aso. Ai ai fwoi le na namu, e mawhai ona a fia ai le mā whau le tangata. Pe tai o le na namu po le manongi wau mai, e le tusi whaitau waso le ne Taeao. It is a combination of natural resources. O le na namu na wau mai i mea le fofuanga. Sei whamatanga ai le tāua sa tangata. E peona tāua i le vaenga o le tāu petolu sa whaitauina. Lea wau mai e le whatu pese mea manongi o le natura. Ma mea sili ona le lei, sei whana namu le lei ai. Sei whamatie. Le aso sa whātalitali ai le tāne, whei loi. Malana mana mea. Le lai mafua ele whesili. Oi elena. Who's that? Oi le nā. O loa aluane na ile vau. What is that is coming out of the wilderness? Le mea mauti noa, e leo se tangata whātau waa le tangata lea. Le ai, le tala noa ai, le whaiupu lea. A waa fuai le puluri pano ma le pulumuro. O le ata le mamanu ma le paia. A o mea ia e whaonga e whana namu. Ma whama ite ai le tā ua o le ora Tapuaiga le tangata Israel. Whapena umana le tā ua le tangata lea. E tā ua ua o na mamalu. E lei sa tia e se mea leanga. And if we use the feminine translation of the pronoun this, then we can answer a part of the question in our main text. Who is it? Oi. This person is none other but the beloved that we've been waiting for. Maua, whetau le lei, le whātusona na namu, ila na namu le pulumuro. Because myrrh is also a sign of purification. O le na namu le taupou o sauni. Whai poipo atu I lona ali. Ma o tala whea ngai lona tie mai. Tala whea unga lona tie mai, amo mai e toa I le moenga. Ai sea, le anga o le tangata ua whaia ina, o le tangata ua iai le mamanu. Ali tiwa leo lo e toa onong na furu, mai le au tawa Israelu. Pai mai ua sa toa na latu wata mai whawhitawhita I le pō, e leo ai le tau pau. Ali visidi, ai sea. Ai sea ua tau mai ai le whatu pese, le temi o le pō. Le ngor temi leo, le temi o le leanga. Temi e tau whiowhinga tā ai le ngaoi. Tau whaleanga, ma le na namu o le angsanga. O le upu moni. Ua sasala le tui papai a tamaita. Samoa e malau Tapuaiga ni Taeao. Tā lofa I tua a ua lango mau mai te sā.
Lo latu na walofa ile tua. Na lai o na o manongi le ao ma le po. O mea sili. Ma mea pito sili o na le lei. Sa latu whaunga ina e whana namu ai le ola whale anganga. O Samoa mo le atua. A waaso nei. Waaso nei Samoa. Wa tatu wa manongi mea whale lalangi. Wa tūle na namu o le tana le lei. A wa tatu fia ile manongi o le angsala. Le whasi o ti tangata le ngaoi, le tau whaleanga, le Puris sawa, le sawa ina o ti nama tamaitai. O le whatawina o whala au whasaina o peia o le whatawina o le purulole. Ma le ano noai o isi mea. Mea sa le maasani e Samoa. Ta lofa le uli na sui. Le ula sa sui nei o tatu tua a o leo o whatau mooi. Talu wai le matahala e leo Samoa mai le fili. E whaatata la whongare tala whai mai wasola le mamalu sa iai. A o le mea tonu le nā leo o tupu. Le tamali anga o le tangata na whaia le tua ilo na whaatusa o whaatamaia. O whaaleanga ina. O whaaleanga ina e le angsala. A le tahua leo le namu i le ne Taeao Samoa. O le namu se toi whamanatu. Whamanatu mai ma toi whamaita le tahua o lauso i fua whatuatua i le atua Samoa. O oia Samoa, o Samoa, o tātou Samoa. O le Samoa o uma o na osi whea ngainga ma le atua. Samoa le mana mea le atua. O le tau sana le atua wana namu. Wana namu i le mamalu ma le paia le atua. E pei foi lau na nau le apostolo Paulo. E tau i le kalesia i Efeso. Pei o na alofa le tane i le na vaa. E whape na foi keriso i lana e kalesia. Le ala lea. E lava na ia foi ina mai o ia e whai mo na sui. Ina ia whapa ia ina ma whama ma ina. Le kalesia le aiso na ina. Po se manu numi, po se tasi mea whapea. A o le kalesia o Samoa ia pa ia. Ma ia le po nā, le kiriso lava lea nā vese ina, le na namo le oti. Ma le manongi le anga le angsanga. A ua ia whana muina le au whatuatua i le manu malo. E ala i lona maliu ma lona toi tū. Ngā waelo tātu awanoa i lona maloa whawau. Pe a whailea tātu te talia o ia i le whatuatua. Tu mau i le atua potola na lava viinga. Nei maa so uma e whawau lawa. Amene. Tātu pese i le atua i le pese lua se lau. Ono sumatasi, lua se lau ono sutasi. Le pese o le a tātu pese ai. Yo
sanga talo le whaatai, whaato e senga, matuina atu o tātou manao i le atua. Se o tātou ifo matatalo i le atua. Le atua sirisiri e selo mātou tamae whaavavau. Le atua ua fuai o nāla whai mai ai Samoa i le nanamo le ola i le ne Taeao. A wau lau fio le atua malosi. O lau fio le atua a wai o le atua silafia. O le atua o le na whaia mea umai ngā a toa manalo nei. O mātou whaaftai le ne Taeao fau le alie. Ina ua tepai ula o tangai ula, ua futi manu ula lo watunu. Ina ua tō le pule o lau fio. Mātou te toi mōni mawina le fuafuanga mamana lau fio i le ne Taeao. Whaaftai a wālo manuia le whainga māloa Samoa. Le tawhatolo na whainga māloa. Manuia foi matanga ruenga ese o pisi nisi. O vaenga tu maoti o la tau o lo ngā rue wase manuia o Samoa. A ua whapena foi tai o e kalesia. O le pulenga ali ma fai pule o matai i totono a inga. Whaaftai tele le ali ia i lo wanga le lei tausi i a Samoa. Mātou whaaftai ta maa i le manuia o lo moa i o ngata i fale se i o ai na tua sivi. Ai mese i ona mea sina o lana ngana o lana anganu. Ua whape nao na sapi ai Samoa i so se i tu o le nei lalo langi. Ai mese i le ia le o mai o le tala le lei. Ua whape nao na whatala le ina ai Samoa. Whaaftai le ia i le nei au noa mu whaiona mātou whaitapuaiga whaatasi ai mu Samoa. Whaaftai o no le nei ala ata. Ai meso le ngā ruenga Faamisionare le kalesia. Longo puia li Samoa ina ia tawhio Fuimaono i le ola whaatuatua. Le ana lea mātou te whaaftai e ta maa ua te lo tūlafuaina i mātou whano i le ala. Mātou whaaftai lau tusipaia. A reto le ola, ua lava matutoe mo Samoa ma le lanolangi a toa e le ngata. I lo mātou au ngā tupulanga nei. A ua whapena fu isa au ngā tupulanga o lo whapena o lo whanai mai. Whaaftai a ngā ngapaia i lo whesoso ni mai. E te piyama i le wholanga a Samoa. E te whamanatu ma e whamaite. Ia Samoa, le tāua o lo mātu ola whare whātuatua i maise. Te mea o mai ai whita ma whaingatā, whalute mai ai, ti ngā ma puapua ngā o le olanga nei. Ai siri le whaafitai Samoa i le ni Taeao. Ke riso Iesu le taulanga na ia saunia, le taulanga o na namu. Na namu ai le manu malo. A wālo na soifua na ofu ina mai, tongi o leina ai le angasala, ma ua whātu i lalo ina ai, ma tafi e se ai le manongi o le angasala. A o le taulanga ua whai na mātou sāwha ngātu ai lo malo, e a whai lea mātou te taritonu, i le whātu atua ma le salamo whamaoni i ate ia. Tu mau i la ua whio le viinga. Le whamanua le whanei tanga nei māso uma e leo noa, pangalea. E ala u fia ua e whana muina i mātou i le tala le lei. A ua lema whai lava o na mamoa mātou loto i le manongi o le angasala, o mea le larongi nei. Mātou mō li mawina le ie le tele o whaalawe lawe tutupu. Ua le ngata o le whasio te tangata, o le pule sawa, o le sawa ino ti nāma ta maitai. Ua o ai whala au whasai na sale māsani i Samoa. A ua peo le mesu malie i le soifua ma le ola tangata Samoa. O le eise na namu le ola, o le eise na namu le whamoe moe. A ua na namu i mātou i le angasala le li e o notu i na namu. A ua mātou te talo le li e o lofa.
Ma whamangalo le whonga Samoa I le ni Taeao. Whamangalo I lana whainga malo, I lana atu taitainga. Ai mese foi o taitai le kalesia, le latu whawhaile le inga. O le soifua whale angango tangata Samoa. O le tō whawhu I li ma whaipule o matai to tono nu mainga. A whai o matu le lufi whatasi mana ufiu. Le alielo matu atua I alo whamangalo. A wawa matu ilo e le ngata. Ua manua ai le soifua mo le olo le tangata. A ua whapenao na sirisiro na manua ai le tala le lei malau I kalesi. A ua mailo nganga le li e. E matu iloa le taua le loto salamo. Matu te furitu ai le leanga. A ia matu whaasanga atu I lau fio. Matu te tano le li ia a whaie au Samoa malau fio. A whaie au Samoa malau fio le li e le mwhai o na whale tonu le matu fōlaunga. A wao lau fio sa e tui matangiolo, mai ai le amatanga o le tausanga. Le lavau matu o mai I le nei masina. Matu vi ia ai lau fio le li ie, I lau tainga ia Samoa. Aftai o lo manuia taitai o le malo. Manuia foi le tanga luenga o pisinisi o vaenga tu moti. Manuia foi taitai e kalesia malalato foi misiona. O le tala ina o lo finangalo. Manuia foi nei o matu ainga o nuu me kalesia o lo tap wai mai Samoa. O matu te talo le li e. E lofa ma whamanuia. Whamanuia mai a te matou. Le ala whai mai o Samoa I le nei aso fou. Fe au manga luenga o le uru fafo ma le toe uru fale. Ia e leo ina manga ala o le a matu uia. Matu te talo le li e le nei vai aso ta ua. O toi o seanga o na whatau nu leo whamoi moia whanau. Ta pena Samoa ma le lalolangi atoa. A wā le aso sa whanau. Ia mātou tā pena whatasi ma lo nganga. Mātou whalongolonga I le totoa ma le manino. Se a reto le ola. Se a reto le ola. E laulawina I whanau. Le ia whapenao na namu ai le ola whatu tua o tangata Samoa. Mātou mana tua foi le li ie le whainga malo. Samoa ma latu tā penanga. Ina latu tali ngā malo. Mātou te talo le li ie maua. E Samoa le loto whapalipale le onsai. Maua I mātou le ami o le lei. Mātou ta lia I nei o mātou uso. O le a whapena o na malanga mai. Iau mātou te talo le li ie. O nao lau fio e te sila fio o mātou manao ngarilo. A o nao na mātou lafu ai atu I lau fio ta mai te sila. Ma e whape nao na e alofa mai. Le ngā ruenga Faamisionare o lau e kalesia. Le Komiti EFKS ma le nei ana ata. Ia whape nao na e whamanuia le li ie. Ko risi whawhaiwheau. O I lato o lo au tawina whanau Samoa. A walau wheau ma lau ngā ruenga I le rumanai. Ia whape nā o na e whamanuia le li ie. Mātou manatua. Ne o mātou usua Missionary. O lo sa waina I le ala. O no lau fio ma laufi na ngaru. Ta talo ta mā I o atu waino file mu. O e wāra whai mailo I mata maringi. Malanga na maliu ma le oti. Ai mesa o le lalolangi tau ma whiwese inga le soifua tau mia. I o atu waino file mu le li. O ia mātou ta talo. Whaatasi ai ma le telo ta talo le leo alo I loto tangata lawa ia. Mātou o fwina atu I lau fio ina ia whai ai lofi na ngalu. E o lawa nei whai o mātou loto. O mātou o le atu. E la lawa ele swafa ma malu Jesu Keriso o mātou o li whaola. A o le manuia ma le file mu o lau fio le atu o le tamaa. Le lofa sili eso Jesu Keriso o mātou o li whaola. Le maftanga whai pēa manu lava ngā pa ia. Tu mo mai lunga o Samoa. O lunga o whanau whātua I le lalangi. Nei, se yo I le whawau lavau. Amen.
Amen.